Kamsham ai kanu kawa, kashu kasha, buga hpung a tsawra ai kanu kawa ni yawng hkam ja ngwipyaw nga u ga law. Anhte pahtau nsen lamang hku nna Karai Kasang a mungga kalang mi bai anhte n-gun jawm la na aten lu la majaw, grai kabu chyeju dum ai hku re. Dai ni na, anhte mungga ga baw hpe gaw, Yehowa a amying nsang hte sa ring ngai, ngu ai ga baw hpe la da hku re. Dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta, anhte hpe sharu shatsang ai, anhte hpe jahten shapya ai hpyen law law anhte a makau kabyin kaw nga nga hku re. Satan gunglau hpyen ngu ai anhte kaw nga ai. Anhte a hkumhkrang hpe hkrat sum shangun ai, machyi shangun ai, wuhpung wuhpawng hka wa bra wa shangun ai, anhte a sak hkrung lam hta kaya jahkrum ai zawn re ai, agung alau hpyen anhte kaw nga ai. Masha hpyen ngu ai anhte kaw nga hku re. Mungdan kashun ai, sut, masa lam hte seng nna kashun hkat ai, arawng aya kashun hkat ai, masa lam a majaw, anhte hta e masha hpyen ngu ai nga hku re. Matut na anhte gaw shingra hpyen ngu ai mung anhte kaw nga ai. Maru byin ai, masha law law, nta hten mat wa ai zawn re ni, hkala npa hkrum ai zawn re ni byin chye ai. Dai ni anhte ajan a kang kahtet ai majaw, grai kahtet ai shingra hpyen nga ga ai. Bumga de ga gyi ai, anhte kaw ning re hpyen ni nga hku re. Dusat hpyen anhte kaw nga re. Yi sun hkauna kaw e anhte a malu masha hkai n mai ni hpe sha kau ya zawn re hpyen law law, anhte masha hpe nan zingri jaw ai hpyen law law anhte kaw nga chye nga re. Matut na tinang a myit kraw kata kaw byin pru wa hpyen mung anhte kaw nga ai, lagawn lamawn ai zawn re ai ni, masha ni hte n htuk ai myit masa amyu myu anhte kata kaw hpyen ngu ai nga re. Ya dai ni, Israela amyu masha ni hta hpyen law law hkrum hkra ai kaw e, ndai hpyen gasat ai langai a lam hpe anhte jawm yu ga. 1 Samuela laika daw ba 17 kaji 45 hta, Dawi mung, nang gaw ri nhtu hte ngai hpang de sa ndai. Ngai chyawm gaw nang rai rip ai Israela hpyen laba ni a Karai Kasang zaw nawng zaw wa up ai Yehowa a amying nsang hte nang kaw sa ring ngai, nga nna Chyum laika kaw dai hku ka da hpe mu lu ai re. Israela amyu masha ni hpe hpyen gasat na matu, sa saw ai Hpilisti masha ni hpe e Dawi shabrang wa tsun ai aga rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Ya ndai lam hpe yu ai shaloi, Hpilisti masha ni gaw Ehpe Daman ngu ai shara kadik kaw nga nga nna, Israela amyu masha ni gaw Ela ngu ai kadik shara kaw nga nna, shanhte hpung lahkawng a lapran kaw hkaraw langai mi din ai, dai kaw e hpyen gasat na matu hpawng de nga ai aten rai nga ai. Dai aten hta Israela amyu masha ni kaw Shawlu ngu ai hkawhkam wa up hkang ai aten ladaw rai nga. Dai kaw e, Shawlu a hpyen hpung kaw Dawi a kahpu ni mung lawm ai hku re. Kahpu ba rai nga ai Eliaba, kahpu naw wa rai nga ai Abinadab ngu ai, kahpu la wa rai nga ai, Shama ngu ai ni mung, hpyen la hku na shang lawm nga ai ni rai nga ai. Ning re ai aten hta Hpilisti hpyen hpung kaw na hpyen lapa rai nga ai, Gat mare kaw na Goliat ngu ai wa gaw, Israela hkawhkam mung lawm ai hpyen hpung hpe e sa jahkrit shama ai gaw lani mi sha n rai nga ai. 40 ya tup sa jahtau marawn rai na, hpyen gasat hkat na matu, hking hkat nga ai ahkying aten rai nga ai. Ning re ai aten hta, Shawlu a hpyen hpung ni grai hkrit kajawng nga ma ai. Dai aten hta, Dawi gaw kawa Yese e dat ai hte maren, kahpu ni hpe sa kawan yu na hte, kahpu ni sha na matu malu masha sa sa ya na matu, dai hpyen hpung nga ai hte sa shangun ai re. Ya Dawi kasha gaw shi sagu bainan rem ai shabrang wa sha rai nga, dai aten hta kahpu ni kaw sa nna sa jahkrum na matu shangun dat ai re. Kaja nan lusha gun rai na sa wa ai aten hta, Israela amyu masha ni a hpyen hpung ni Hpilisti hpyen lapa hpe grai hkrit na nga taw ai aten rai nga ai. Re shaloi gaw, Dawi wa, shi gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai. Karai Kasang kaw na n-gun atsam lu la ai wa rai nga ai. Re ai majaw gaw, Hpilisti hpyen lapa hpe shi sat dang kau na hpe atsawm sha shi chye ai. Hpa majaw nga yang, shi kawa a sagu bainam dusat dumyeng hpe rem ai ahkying aten hta, dai dusat dumyeng hpe amya sha na matu sa ai hkanghkyi zawn re, atsap zawn re hpe shi atsawm sha dang manga kau lu ai, n-gun atsam shi kaw nga ai, Karai Kasang shi hpe jaw ai ngu hpe shi atsawm sha chye ai, Karai Kasang hpe kam ai. Dai rai majaw gaw, shi gaw Israela hpyen hpung kaw lawm nga ai hpyen du ni hpe, woi awn ai ni hpe shi tsun ai. Ndai hpyen lapa wa hpe ngai sa gasat na de ai, dang na re, nga na tsun ai. Dai gaw Israela hpyen hpung ni hta naw nga ai. Hpa majaw i nga yang, lama mi naw tsun ai gaw, ndai hpyen lapa hpe sat na grai yak ai, grai rai na hkrit ai majaw, hkawhkam wa gaw, shi ndai hpyen lapa hpe sat dang kau ai wa hpe, shayi sha jaw sha na hte mungdan a lahkawn lamawn n bang ra ai lawt na lam, ndai hpe ndau da lam mung nga hku re. Dai re ai majaw gaw, ndai hpyen gaw gade daram hkrit ra ai ngu lam hpe anhte chye lu ai. Dai hte maren sha, ndai Dawi gaw, ndai hpyen lapa hpe gaw, ngai dang lu ai, ngai hte Karai Kasang rau rai nga ai, Karai Kasang a mying ningsang hte sa nna gasat yang, dang na re, nga nna, hkawhkam wa hpe ahkang hpyi la hkra re na, gasat ai magam bungli hpe galaw sai hku re, kaja nan shi kung ai ndai laknak hte shi gasat ai shaloi, Karai Kasang a amying ningsang hte shi kung ai hpaji hte sa wa ai shaloi, Karai Kasang gaw hpyen lapa, Israela amyu masha ni 40 ya tup hkrit kajawng nga ai hpyen lapa Goliat hpe atsawm sha dang manga kau lu nna, dai shani Israela amyu masha ni gaw Hpilisti hpyen hpung hpe dang kau ai ngu lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai gaw Karai Kasang a amying ningsang hte sa lam rai nga ai. Dai ni anhte hkrum hkra nga ai gasat gala lam law law anhte kaw nga hku re, mungkan a agung alau lam law law anhte kaw nga nga ai. Anhte kaw nang hpam lusha ngu ai katsi majan gasat gala lam anhte kaw nga ai. mungdan kata kaw masha shada, wuhpung wuhpawng shada gasat gala ai lam anhte kaw nga ai hku re. Ndai lam ni kaw na lawt lu na matu, anhte a hpaji, anhte a n-gun atsam hte n dang lu ai re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte kadai hte ning re ai, anhte hkrung katut nga ai gasat gala majan hpe e dang manga lu na, kadai hte sa na, kadai hte sa ra rai ta? Anhte a Yehowa Karai Kasang hte sa ra nga ai. Chyum laika gaw Abraham a Karai Kasang, Isak a Karai Kasang, Yaku a Karai Kasang, Dawi hte rau nga ai Karai Kasang gaw anhte hpe awng padang jaw lu ai Karai Kasang rai nna, dai ni anhte amyu sha ni, Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni a Karai Kasang mung rai nga ai hte maren, dai ni anhte gasat ra ai, gasat gala lam mahkra hpe Yehowa Karai Kasang hte rau sa nna gasat ga. Anhte hta e, anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang ngu ai ga nga ai hte maren sha, anhte a amyu sha ni, anhte a dinghku hta, anhte a wuhpung wuhpawng hta, anhte a nawku hpung hta, anhte a sak hkrung lam hta gasat ra ai, gasat gala lam mahkra hpe dai Madu hte rau gasat sa wa ga, awng dang ai chyeju gaw Karai Kasang Yehowa jaw lu ai lam rai nga ai. Mungga madat nga ai kanu kawa ni yawng Karai Kasang a chyeju hkam la lu mu ga law.